batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ziín ARSA wala ókkole Bangladecór kemor mazé miting goijjé buli, ór miting ín hondilla miting goijjé dé, hone hone miting goijjé dé. Ziín sur dhaháitor dol, parti tinnúa, RSO, ARA, Nobi Húsenor parti asé de ibári. Toi baade Islami Mahaz tinnúa parti, ítara miting goijjé. Toi ítara hoódde ki, hoóde ARSA yó añárar mitingor mazé cámil óiye hoóde, sairówá partiye miting gorí ar hoóde, ettefak ói ar hoóde, añárar ettefak hoóde fas óiye. Sóiya. Tuáñrar mitingor mazé honóggua ARSAr bis fúdda giyé dé asé né? ARSA alikinor honóggua cók cók fúdda dé asé tuáñrar mitingor mazé giyé dé nái. Notái baade tuáñra hoódde ki ARSA yó añárar mitingor mazé aiccé enkor. Hoçé faiba ARSA? Héçe tuáñrar mitingot zaito ARSA hoçé faiba Bangladecór kemor mazé? Zodi honíkka ARSA buli hoi zai aró zodi tuáñrar dhákottu tuáñrar mitingot boitó buli, hítare 1 gónta basai raitá né tuáñra? 2 gónta basai raitá né? Rait uggúa bái óite ditá né? Hín becók ARSA soport gorí de ítara uddá hoi fare. Tók de ARSA tákibo, tók de ARSA zaibo tuáñrar mitingot. ARSAre soport gorí de endilla manúic uddá no za tuáñrar mitingot. Tuáñra hoódde ki ARSA añárar loi mitingot boiccé, tará yó de asé ettefak óiye, añára ettefak óiyi, Arkanor mazé eén zai eén goríyum boi, oón goríyum boi. Eén ken juta muta, juta muta hotá ókkol tuáñrar galottú aiyé. ARSA hoóde ibá zedún asé beggún Arkanot. Tuáñra zedún miting goijjó ARSA ye hoóidde no fare. Kiyólla? ARSA besarain de net loiyaré maa boinaindor, bou fuaindor hóbor gín uddá loi no fare de endilla muckilator zagar mazé. Network no táke de endilla zagat. Zeén niki átor mazé fún táiyoré nái fan. Fún tái baade yó nái fan. Ende fúnguwa átot loiyaré táiggé fan. Ende fúnguwaré átot loiyaré boi táiggé fan. Arkanot táka mani. Bangladecór kemot uddá de asé uggúa fún goríyaré biçi fuaindor hóbor loi no farer ARSAr báinde. Tuáñrar hóbor hottú táibo? Tuáñrar mitingor hóbor keéngorí taráttu táibo? Tará hoóidde no fare. Te tuáñra hoódde ki ARSA yó hoóde, noni hoóde mitingot cámil óiye, ettefak óiye, oón óiye, eén óiye. Kiyólla boguas ín gorór? Tuáñrattú ziín miting gorá forer, ziyán ziyán gorá forer, RSO, ARA, Islami Mahaz. Híine miting gorí aró tinnúa parti híine ki goríba de yían, tinnúa partir mocora loi zaiyóre Arkanot goittó mone hoilé goró goi. Yáto Bangladecór kemor mazé ek kulattá zendilla gorí aiccé héndilla goillé yó goró, koum ín óile fúrai zogói, tók de Mok mari no faillé nizor koum ín óile mari félo, ar ki goríba? Fúrai zogói koum ibá. Tuáñrar moksód ar de erda yían no ni? Yían óile goró. Arkanor mazé aijja etókkalo man tuáñra tákiyóre, zaiyóre, ham gorí dahái no faro, uggúa Mok mari dahái no faro de óile. Átiyar ín ki hamolla zuraiyó de? Tuáñra zetó din, zeéñtte lóti átiyar zuraiyó, zeéñtte lóti átiyar loi ar de asé, áñça uñça goijjó, beggún koumor matár uore estemal goijjó de. Átiyaror bol híba, beggún Ruáingga mozulumor uore matár uore estemal goijjó de. Honó Mok Bormar matár uore estemal gorí dahái faijjó né koumore? Yían óilde tuáñrar boro golloti, foóila golloti, asól golloti. Cúruttu lóti gorí aiccó, e foijjonto gorát asó. Tuáñrar fítorotor tuáñra zeéñtte bodoli no faro, héeñtte tuáñrare koume soport goríbo de endilla biccác no goijjó. Tuáñrar mitingor mazé ze fata aibó héen no tháijjo. Ziíne niki munafiki adde beimani goré, aijja galottú yían hoói baade hailla fundottú arekkán goré. Étolla tuáñrare dhángori zehón ki biccác goré dóli en hítar golloti. Tuáñrare homot hom, tuáñrar ham, gal mozin, hotá mozin, 2 bosór test gorí saá fori tuáñrare. 2 bosór baade tuáñra sóiyi ham goródde óile 2 bosór man óiballa itará goródde óiye na. Óto macállah gorédde dahá zar uwa. Héndilla ekkán biccác foida óibo. Ye tuáñra gale hoibá de ki jihad goríyum, añárar fúañti sáat do. Yían mane ki? Hóde ARSA, hóde añárar fúañti sáat do. Uite añárar fúañti sáat do, engole mottor ARSA sin bori zodi, engole mottor tará mari felor. ARSA óilde tuáñrar ducmon. ARSA mani, tuáñrattún ARSAr nam fúnile matár mazé kural maijjé andul lage de, unun faáti. Lekin ARSA ide tuáñrare honodin ducmoni nogoré. ARSA boinne lóti ARSAr funde funde fise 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 ducmoni loi lagi táikko. Aijja zodi ARSA tuáñrar funde funde lagi táito bóli tuáñra hoó RSO boóut age furai zaitagói. ARSAr funde funde tuáñra edún ducmoni zalimi gorí baade ARSA nofura de kiyólla? ARSA bicí de etolla. Honnántu maijjé de óttu de nofa. Hoówa maijjé de óttu de nofa. Masumottú masum, aijja ódde endilla fúça fúça fuain budda beggún ARSA boni aiyédde tuáñra dehór. Keéngorí fúraibó ARSAr lockor? ARSAr lockor honódin fúraibó né? Dec bidece zedún asé beggún ARSA buli thára foribó tuáñrattún. Añára zedún Malaysiar mazé manúic asé beggún ARSA. Saudi Arobot zedún manúic asé beggún ARSA. Noóile héntu fañszon munafik de. Tuáñrar zoriya munafik boinné de. Ulda cída buzái buzái aré de asé hóraf gorí aré munafik banaiyó de endilla. Saudi Arobot sair fañszon asé, Malaysiat ezzon duizon asé, Amerikat dui sairzon asé. Héen héen munafik tuáñra banaiyó de, de ARSA wala ókkole. Noóile híin ó de ARSA boni zaito. Tuáñra zano, 95% Ruáingga zati ARSA, beggún ARSA, honódin hótom noóibo. Fiáñra mara marodde óile udda hótom noóibo. Lekin munafekore beggúne nozor diya de, diyan di sai roiyé de. Eddin tuáñrare barar mazé zeén niki de asé, bara diyóre, baça zal buaiyar de asé, endilla giya zak baijja aile, beggún barat zai dúca mare goi. Dóitte asan ói zagói. Thaim uba ói zaibe saiyó, tuáñrar de asé eddin zak baijja fán, ek kunat oza félaibo, dola gorí baijjaibo. Zedún zalem, terrorist, munafek, koumor ducmon, háiwan, háiyen ókkol, zedún asé beggúnore eddin dola gorí félaibo, kuitta félaibo saiyó koume. Tuáñrattún e hotágan mone rakón sa, nofaribó de añáráre. E de asé mani ki añárattú átiyar asé, hátthuc tátthuc fudún asé noní, fundot baindé yó táke, keñilot baindé yó táke, ranot baindé yó táke, dahá no za thuc gorí nelai montor mari di feli. Táite búra solóidde Allah zebottú nelai ar yó thuc gorí mari di felo. Tóile de asé mani ki tuáñra thar deki, koume añáráre dhoóñra, fundot sirat uggúa táke hátthuc, zebot uggúa táke hátthuc. Iín loi de dóñk di di WYBC bisi hoiyat furai di félaiyum do, itaráre dhor lagai, dhor lagai. Héen thaijjó diri, no. Tuáñrare honó dhoóñrar de no. Tuáñrare koume dhoóñraiyóre norom ói táikke de no. Tuáñrare koume ekkán akéri cañs diyé de. Zedin koumottú obot dec ói zaibói, hédin tuáñrar maiye tuáñrare biyail diyan udda biyakkoli de tolla, hosúri goijjé de tolla, tuáñrar maiye hoillar boçú tuáñrar maargán udda addi thani loibói. Endilla guru suda fua uggúa zonom kela diyódde ARSU banaiyaré. Biyai de biyaiyós, ARSU banaiyós, dhahait banaiyós, terrorist banaiyós, sontaras banaiyós, endilla óura zóura fottá zonom loiyaré kela tu fua ibá biyaiyós zóura fua, tor de asé mani lingor matá udda hári liyó mengoré de asé, hoilla udda, hoilla boçú udda de asé, tolattú toré biyaiyé de udda héçe uggúa giya táke, híba udda than mari hári liyó. Aib no goijjó báiyain, ARSU wala ókkolore hoóidde. Tuáñrar, tuáñrar maa bafe zonom diyé de biyai diyan dhoóñr golloti goijjé, zóura fuain biyaiyé banaiyé. Sur, dhahaiti, bormaci, silani, WY, folana, nicagada. Hoin cissan baki raikkó. Ziín musolmanor córiyotor biruddé, ain kanunor baár kule, cora córiyotor baáre hárami cis, nazayez cis ókkol beggún estemal goijjó tuáñra. Munafek hoti munafek, tuáñrare Allaye kobul goijjé de endilla munafek. Allaye gozob laánot diyé de endilla munafek boni giyói. Allah taalar ducmon laánotor, gozobor munafek boni giyói. Ziín ARSU héngoile mottor ladda ladda gal cúai táa den tu de sétaiyé. Tu tu gorí sét marani aiyé. ARSU héngoile mottor ladda ladda sétaiyé de galottún. Gale udde cóka manúic giyé goi ARSUr nam fúnile. Tóu astagfirullah. Insán ken januar boni zagói, háiwan boni zagói.